بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. O maremu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O wa Alla tigana, a ke Alla do tigande su ka humanten nan xawa. O wa neema do kisiye murunu a maxa, a na gabondi o annabi ɲimmen kamma, fare Muhammad. A di dunkonu, a di kapallenmo, a do sere su ga toki do faren killen ŋa. O wa murunu Allahu subhanahu wa ta'ala maxa, a no kahu faren jaman ŋa. O wa murunu Alla maxa, a na xeeri ɲoŋo dangani duna do alqiyama. O wa murunu Alla maxa, a no lagarun sirondi. Ya Rabbi, arno lagarun sirondi. Ya Rabbi, arno suturu duna di, no suturu kara waxati ŋa, no suturu kallen palle, na suturan timme ɲo dangani aljanna loyen ŋa. Allahumma amin. O maremu, o da xa susu ko humanten kuɲi ti silamaxun kuɲinden ŋa. O da xa su ko humanten xanta ti maremaxun xantanden ŋa. O da muru Alla maxa, Alla ga no da xa su ko humanten kisi no tanga, o ga duna banŋe su yi. O maremu, o ro lo waxati, o ro waxati ga heti, gelo ga na o xaranmoxo su ŋari killen kamma nanti a ro waxati ɲa ni, insha Allah, a ga no ɲi sigila su yi, o na sigi no ŋa, ke ɲa ni o warjaxen ŋa. O do ken naxa, o wa murunu Alla maxa, arna xeeri ɲo su ko humanten dangani. O maremu, o da daxan xirisun kuɲi, na daxan tuwanon kuɲi, na daxan tiringandan su ko humanten kuɲi, na muru Alla maxa, arno gollu ku xalasundi Alla yimme jatin dangani. Ya Rabbi, arno ɲa golli xalasunton ŋa Alla yimme jatin dangani, ni muson xorondi, ni muso ɲo su da aljanna. Amin. O maremu, o da me ɲo masalan dingiran ŋa, o wa fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallama a siran kamma. O ɲi faren gadanŋundi, o wa hinna gadanŋundi. Fare sallallahu alayhi wa sallam a ga ri Madina, hi xoro be benu ga ɲa, kun ɲi wa ni lenki, o ga ri sege be be kamma. Ken ɲa ga ni, i ga ti ken be dangani waqa'atul Hudaybiya. Hi xore be ga ɲa Hudaybiya xibaren di. Hudaybiya ke ni maniya? Kan pi xore ɲa Hudaybiya xibaren di, a ɲa kan sine. Hi ke lagari kan moxo, a giri kan moxo. O na muru Alla maxa, Alla ga na ken koni moxo siron ni no ndi ke dangani, na fa me ɲan ke da a kun su ko humanten dangani. O ɲogo da ŋari, faren liye Madina sallallahu alayhi wa sallam, sina tumundi ke gajan xoro be menu ga ɲa ken di. Ken lagare ɲa ga ɲoga sege be be kamma, ken ŋa ni Muraysi gajanŋen ŋa, man xa na ti Ghazwat Bani al-Mustalaq. A di hi xoro, a do tampi xoro be be ga da faren kita ken noxon di, kabo ko nta himi menu ga ɲa ken di. Na soron ɲon bogun soron ŋa, Alla ga da kun kamanun dema moxo be be, o ra kun ŋari ken di. Ken waxati dange halle, fare sallallahu alayhi wa sallam, a di jonkoyi hi xore tana yi. Ken ɲi ni Hudaybiya xibaren. Ke laqani qisa xore ay, qisa gilli gilli ani, o murun Alla maxa, Alla ga na konnen no ndi ke dangani ko suna tiringa do me, kaba ko xoro xoro ɲa ɲa ke hi noxon di. Hi ke joppe kan moxo. Hi ke sabu ni meniya, geli sina tumundi ke noxon di, fare le Madina sina tumundi noxon di, sallallahu alayhi wa sallam. I da ŋari keta, silaminun do fare ɲimi da ŋari, sallallahu alayhi wa sallam, nanti a ɲaxaliye ke ŋa kamma, a xure ŋa kamma, nan bugu xure ŋa honno honne. Tampi xore be be ga silaminun kamma, ke ŋa kamma nan no honno honne. Bari, kafirinun do jagantaxu be be ga ni me, o n daga xeniya, o n daga xeniya. O n ti toxono mo ga ni kari. Ken joppe ho ga baka ke ŋa honno honne, harande a ga ma ɲemi hananna. Yonka kafirinun da silaminun sigira tu. I da tu keta nanti silaminun xa, janka seren taxa wa nan parati, nanti ŋa na girtan sugu wa na ga xeniya, a hi ken taxa ken moxo di xadi. I xa yi me ga tu nanti janka sembe ŋa silaminun di. Ken waxati ne noxondi, faren xa da xanu, i na silaminun pakku yogonu muru. Kun pakku yogo a ga ni, silaminun pakke ɲa ni, i na Alla batu xo a ga n xa moxo be n be. I haqqe ɲa ni, i na n daga Alla batu, Alla misiri xorondi, xo Makka misire, ken ŋa Alkaaba yi, i haqqe ɲa ni ken ŋa. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a da ŋari ke hay waxati ɲa, waxati be, i ga ken pakke muru silaminun na ŋa ni, haqqe ke be n be, kafirun ga da bosi silaminun ŋa, nan barti i do ken naxa. Iyo, a ga na ɲi nanti sembe ken bogu xureyen kamma, silaminun sembe bogu xureyen kamma, yaxallo ke be n be ga ɲi di batte ŋa, ken yaxallo ho bagiya, an xawa wono haqqe muru. Gel duna ganni. A ɲi me ga ma sigi nan pakke muru. I nta n pakken sigi nan dangani. Sembento. Waxatu sigana ŋari nan dangen sen lampunten ŋa. I ga nta n pakken sigindi, ma ɲi me an sigi an tandi, an nan naxanen siti. Faren da xanu ke ta, i nan giri, i xa na silaminun pakke muru, i nan sage Alla batta xo Alla ga da ra muru moxo be n be. Alla misiri xoroku, ken ni Alla yinme kanu ɲa, Alla honu ku ŋa. I nan daga Alla batu, Alla misirun ni xo Alla ga mulla moxo be n be. Yonxa, o su da ŋari sino tumi. Sasa, kafirunun da faren xata bakka Makka, o i da faren kaba a do silaminu i nta rono Makka, i nta telle Alla batu, Alla misiri wuri ken ɲa ni Alkaaba ŋa, i barti i do ken naxa. Ke waxati kundu, fare sallallahu alayhi wa sallam na toxo a ga Madina, kota yugo, a kuyi wurondi. A wurdun kuyi, nanti i ke i di kapalle mollo Makka. A da ken ŋa wuraxundi. A da ŋa wuraxundi, i daga Alkaaba, i di kapalle mo. I di kapalle mollo Alkaaba ndi. Wa a da ŋa di wuraxu ke di, nanti i da Alkaaba xarlemo, i da kulla ga wi kitindi. A da ŋari, i di kapalle mo ŋa da tawafu ndabari Alkaaba ŋa, i da umra ndabari. Ken palle, a yi langalla wuraxu ke di, a di kapalle mo ku yogonu di n kollon ci, yogonu da hobugi n kolla ŋa, na ke ɲa ga na kuwafe. Ken ŋa ɲa ille ŋa kare, fare sallallahu alayhi wa sallam, a da ke moxon ko i kapalle muku dangani, sahabon dangani. Nanti ke kuyi ke wude, i kuyi ke ayi, i da ŋari, i ga Makka, i di a kun sahabanu, o ga da tawafu ndabari, o da Alkaaba xarle mulla, o da umra ndabari, o da in kollon ci, o da hobugi in kollan. Geli ke a kontanni faren sahabanun ɲaxali. Bari faren ku ken di tonŋune. Alla ga da hoho koyi Alla faren ŋa wuraxundi, a wa ɲaana xo a ga da ŋari moxo be n be. Har kelen ki komo Alla maxa, i ga na kuyi humbe n be, i ga kuyi moxo ke n be, a ri ni ke moxo ati. Sahabanun da tu nanti, faren ke ga da ŋari ken su, ken da koyi nanti i rono. Faren ke ga da ŋari su, ken da koyi nanti i rono. I ɲaxali, i di moxon sorondi, yonxayi kunda sima nanti ken sigine yimme su, wa rono Makka. Faren ga da ŋari i rigi de, i rigi yimme su, nanti ya rono Makka, i ku ɲaxali ti ken ɲa. I ri moxo sorondi, faren da ke nanti ke wona ŋanne ŋuti i rigi. Alla ga dungente i rigi. I wa telle Makka, i wa telle umra ndabari. Sere be ga mulla i n daga di batte ŋa, an na moxon sorondi, a ga na daga dome. Tayyib. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a da kidaŋa nanti ke ken da ŋanne ŋutu, i rigi yimme su, i wa telle Makka. Sino tumi halle, a di habankan naxa, a do Alkaaba naxa, wuraxu ke de a ga na ŋartanni, a yonkin sigiro Makka batte ŋa, nanti a mulla i n daga Alla batu Makka, i n daga umra ɲa Alla dangani. I ke xoni da ke ŋanne ŋutu, sere be xa ga mulla n daga di batte ŋa, an na moxon sorondi. Ken waxati, faren da haren deŋe, gundun dewu be benu ga Madina karaŋa. Ku ɲa ga ni debin lemu be benu ga no ŋa, a do soxo dewu be benu ga Madina karoŋa, gundun ŋa ra buku, a da haren xayi kun xayi. Nanti, i rigi, i ya mulla i n daga umra ŋa. Sere be ga na ya mulla nan daga, an na li kahiya, a ga n daga domi. Yo, a gundu ŋa ra buku ho gabe, I kun ma sago dege ŋa, i kun toxo halle. Fare ɲimme sallallahu alayhi wa sallam, a yiramu ɲanki, a di moxon sirondi, a seti i ɲogomen ŋa, kebe me toxon ŋa ni Qaswa. A di jonkoyi Makka, a mulla i daga umuran dabari. A ga telle Makka ke kota, a ga bakka Madina noxon di, a ga sere me toxi halle, nanti ken na Madina korosi, an salli ti soron ŋa kati garini, ken ni Abdullah ibn Ummi Maktum hay. Ni wono xati Numaylat al-Laythi, nanti a da ken ɲa toxi halle ke kotay. Faren bogu Madina, nangi mu tinengen kota ŋa. Ke ŋa ni naxan xaso, naxan xaso ntelle. Naxan xaso ntelle. Naxan xaso, a ke ɲa ni sinen xaso 11ndi ŋa, a ke ɲa lime banan xason kane. Naxan xaso ntelle, faren bogu Madina. Nangi mu tinengen kota ŋa, a ri ye Madina, a sina tumundi. A ga bakka ke kota yi, a yaqqun a sere be ga bogu dome, ken ni Ummu Salamata yi. Alla ga nduŋe bakka Ummu Salamata maxa. Ken na ɲi 1400, yogo naxati 1500, sere wa da batten ŋa. A ga bakka ke kota yi, a bogu wa, a ma gaja ɲoki o tundu batten ŋa, na koy na ti i nta telle gaja. Gajan po suma ya maxa, maganta kirana nga gaja ɲoki be mbe wutu du batten ŋa. I wo xore so ŋa telle tere, ŋa telle gullendi. Ma labu lemme ki ŋa ŋara maxa, man xa jasi go ŋara maxa, ken ni terana su jukuɲe. Kun meni ɲani fare maxa tan terana ɲoku. Yo xa ho gani gaja ɲoki ɲe ŋa telle gaja ndanga, a da kusu to kanundi. Amadu me ki muto du batten ŋa. Kun meni ka hanu ŋa, i da kun soro ŋa na nundi, i wa sumallundi. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a da kille ŋutu, ni jonkoyi Makka yi, a da Makkan kille ŋutu. Biran be fare ga kiɲe Zul Hulayfa. Zul Hulayfa, a ke ɲa ni Madinankon na mutiraŋa, sasa i ga xili nanti Abiyari Ali. Fare ga kiɲe no ŋa, a yanqa ni moxon sorondi no ŋa, ni namu ŋutu. Ɲogomo be menu ga ɲa maxa, a ga mula na daga kun kari Makka, na daga kun ɲa sadaka ŋa Makka, a da kun ŋa a di jongi. I ga kiɲe ŋa ni qallada al-hadiya. Na tuhuta kiru ŋa, ni ro kacce ŋa, na ra xanne ŋa. Wa ash'ara, a da tagumancen xariya. Ɲogome ke jungo, i na suha horen na bugu. Ken di, hari ken ɲogome ga na sanku gunnen di. Arabu ŋa tu nanti, an ga ɲogome ŋa tuhuta kiru ŋa a xanne ŋa, a jungo ke, a jungo ke. Horen ga yi, ken na koy nanti ke ni haji ɲi. I tele kari Makka, i me senta kiɲene. Ala kun tagumancinu ɲogomu su komanten ŋa. A ga ɲogomu menu to du batten ŋa, a ga mula i n degi kari Makka. Ay mira namu ŋutu, a da umra ŋaniye ŋutu. Ken ŋa ɲa, a da kisu komanten ɲa, gundu ŋaraw be menu a killen di, a do Makkanko, i na haqqila taxen kita, na koy nanti i mari gaja. Tagumancen gaben pay ke, ɲogomu ku yimme ɲa moxonu, gajaŋe moxo heti. Fare ɲimme na namu ɲedi, a nta iramu nda, a ni namu ɲedi. Ken su komanten na ya sabu yi, i na haqqila taxen kita na koy nanti i nta rini gaja. Ken noxu ne yi, a da sere waxi, ken ŋa baka Xuza'ata qabilan di, nanti ken na dagi kane, an daga killen jaten laga, a na hinnu ɲaxe muru kane, kati soron ga rini. Gilli hari himbe ndey kane, i na baga sedo, kate i ga telle junta ŋare ken kamma. Faren bogu killen di, kebe me ga ni hiya murana ken ŋa kane. Faren do soron bogu sallallahu alayhi wa sallam. A daga maga kiɲene, maga tinto noxu me xili nanti Usfan. A kiɲe Usfan, a hiya ga murana kebe me ga daga kane, ken sage, i da me ɲi Usfan. A gari, a ti ke daga ma Makka. I kiɲe ma Makka. Yonka killen sire heti. Killen sire heti. Bari, Makkanko nda mugu nanti an bogu Madina, an ga mula na li Makka. I ga gilli Makka, Humbe be ga ni Ka'ab bun Lu'ay. Ken ga ni Makka kafi yogo yi. A ra soron ka huma me de. A ro duminu ga no yati dangani Ahabishinu. I ga Makka tatarandemu ŋa. A da ken ko gabe gabe a xiri gundungo ku. Gajaŋano ɲa ni. A di ho gabe gabe a xiri. Wala jama xoore ɲa ka ŋa me. Ni si moxon sirondi. I taxunte nan duguwa. I nan gajaŋa. Wa i nta duŋe few na kille kinaŋa, nan caŋarono Makka, i nan kabana. Wa i moxo soronteni gajaŋe ɲa xanne maxa de. I kun kundi moxon sorondi, ho nti ku maxa gajaŋe ŋa heti. Ken ŋa ɲa, Fare sallallahu alayhi wa sallam, a da hakarla mure ɲa i kapallumu maxa. A ti kapallumu nangani, a ga hakarlandi mani xay. Gunu ŋara ko menu ga bugi kanundi, i debundi. Nan ga ta Makka noxondi. Nan ga hu Makkanko ŋa tiya tille, i moxon so ninke gaja. I kun paxa daga, ni debu ku duniya toxo, i debu ku hayi. Seden taxa no xadi, i gajaŋano so xa daga Makka, i daga ka Makka gajaŋano ŋa. A ga liŋa xa dangani, o na kille ke bogo, o na daga i gundun debu kuyi, nan daga i naburu kudi i ɲaxarundi, i naburu kudi yaxaru, o na daga i su komantel laga. Ken ŋa na ɲa, jeli ga na sage na li kanundi, na sage na li na toxo mawturi. Na toxo sere be be dimina nganji. Mawtur, Arabin xannen di. Sere be be i ran seren kari, an ga mulla na tambon tuga, an ga na konta tambon tuga, na ken dimina be gandi, ken ya kunanti mawtur. Yat kati fulanun mawtur. Kati, a seren dimina ɲana di. Bari, i da sere go kari, a muni na tambon tuga, a konta tambon tuga. Farin fara kiɲa ko ken noxon ni. A ga liŋa xa dangani, o na daga i debu kuyi, o na daga i soro ku su komantel laga. Geri na sage nanti warin taxu debe ni, na sage mawturin. Na toxo dimina widi, i daga nta ke mbe tugana wudi. O di soro laga ni soron kari, i daga nta ken tugana wudi. I na daga mahzunin, na toxo i sunonte ɲini. Geli ga na kisi xa, a na ɲi xannuwano ŋa Alla kiiti nanti kuŋa kutini, o na kunkun kari ke. Manxa, a ga na mulla ba o n daga Makka, o na ro, geli Makkanko ŋa na ti nta sirono mino sagandiya. O na ga kebe be dabarini gajaŋen di, o na ken dabari. Hin hilla haga kani. Kuku mbogu na laka Makkanko ŋa i debu ku durun payke. A ga liŋa xa na wono jonko no ŋa. O na hara o na killen palawo. An da liŋa xa da xa o na toxo killen kamma o na daga Makka. Ken ke, o ni nda hete laxebe mbey o suna ke laxami. Ken ŋa ɲa Abubakar Siddiqi radiyallahu ta'ala anhu a ken sehe. A ti Alla fare, ke hi, a tuwaxun na Alla di fare ɲa maxa. Yonxa, o ku xoni ga bakka Madina, o mari gajaŋe xanne maxa. O bugu Madina ti o rini umra ɲa yi. O bugu nanti o rini Alla batuwa umra ɲa ni. O mari nanti wa sere su gajaŋa. Yonxa Alla fare. Sere be nda ti i nta sirono mi i na mbarti o ku do Alkaba naxa. Wallahi wa n gajaŋa. An ga na ti, an nta sirono, man na mbarti o ku do Alkaba naxa, to nta umra ke dabarini. Awa, ken xa ga ɲa, a ga ɲa moxo su di, an ga ti moxo su ti ke. An ga ti gajaŋa wa ti ni ke. O nto o umra ke toxo sere su da ŋa ni. Ken ŋa ɲa faren ti sallallahu alayhi wa sallam, ewa ke ɲa ga ni, toro su n daga. Xa daga. Xa da kille ŋutu, i da kille ŋutu, ni jonko i Makka. Birande, kafirinu ŋa ra tun nanti fare sallallahu alayhi wa sallam, a do i sahabanun bogu, i wa killen kamma rini, i da batun fari. I da batu xore taxundi, i soro xoro li, haqilanton li, na kinun koy koy me, on xawa na mani dabari. A ga na ko nanti Muhammadu ti warini, on xawa na gemundi kamma, on xawa na mani golle ɲa. Ken batu, batu nga sanki humbe be kamma. Batu nga biri humbe be kamma, ken ɲa nanti, o ni kaba Makka royen ŋa. A ga ɲa moxo su di. On ti nta rono. Hari nda ti, i no ti fankan ɲi, xorona fankan koye ni sagandi. I di xoni. I nta rono Makka, i nta umra ɲaana, xoroni sagandi. Ha. Ke digame ya kiɲa. Fare ɲampalle sallallahu alayhi wa sallam, a ɲampalle na ma ku be ga ni gundun Arabu ku debun ŋa. A ga di i killen bu ku maxa kiti ni dongi Makka yimme. I go i gori na li faren gemundi killen di. Ken yugo, i do i go gemu. Ken yugo, a ri faren gemundi na toxo faren ŋa Zi Tuwa banŋe. Ken ni faren ŋa noqu be ga xili Zi Tuwa. No, o na ɲi ken yugo be ga ri, a ri a nanti faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ri xibaare ken ni faren ŋa, nanti killen sire dire. A ga haga ti a ga nta telle ti le gundun Arabu ku debun ŋa. A ga telle ti Makka, yo a killen sire dire. Killen sire dire. A ga na su nanti, dingira be toxo ŋa ni Zi Tuwa. Makka ko ŋa jangano mbu na liki Zi Tuwa dingira ke no. I hay sakkanu ne. I ri ken ko banda faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Nanti Zi Tuwa dingira ke. Makka ko ŋa jangano li soxono ŋa. Ikhlisa ŋa Khalid bin Walid maxa. Kamo hilli su gume wada batten ŋa, i li saxa kani, hay saxa Zi Tuwa, xa na ga moxo tu killen sire hiti. Xa maxa daga. Faren daga sallallahu alayhi wa sallam, maga tinto Zi Tuwa yi. Ken na ni Khalid bin Walid, a di soron ŋa dingira be ke no ɲa ni Qura al-Ghamim. I wa taxu no ŋa, i do gajaŋa no ŋa, saxa no ŋa, sigunu, i daga mugu killen di no ŋa. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga da ke digame mugu, nanti gajaŋa daga soxi kane killen di da killen daga. Kimme ga ni killu xoore be ga telle Makka. Ken killu xoore, faren da killu xoore ke wara. A da killu xoore ŋa ra, bari Khalid bin Walid a di soro i daga soxu ken noxu wa killu xoore ke a kamma. Khalid bin Walid i soro ku ŋanne ŋa nu mbe yi, nan sigi faren kane tanni a rinte i na xena i no ŋa, a ga ɲeme tu mbe be su na ke lagami. Faren sigi dingira i go i no ŋa, a ga sallini. Ken na ni Khalid di sigu ŋa noxu be, a do faren ga yaxu ni yanqa noxu be killu xoore kamma, i ga mulu yan salli no ŋa, gajaŋano ku i yaxe ŋa faren di kapalemu ŋa, faren ga di kapalemu ŋa sigi nan korosindi su, i wa gajaŋano ku ŋa la, i nta xa latu me xadi. Faren sigi sallallahu alayhi wa sallam i yanqano ŋa, be su di moxon sorondi, ya salli hanan salli. Jaman salli. I ga sallini, Khalid bin Walidi, a da faren di kapalemu ku ŋa ri, i ga salli hanan sallini dome. Ken ŋa ɲa Khalid ti soron danŋa ni. Ewa, ke a hayi waxati bo sirisire ŋo danŋa ni. Su salli domiya. I xa na ro salli ke di. I hajun ta ho ho maxa. Yo, n xa salli hanan ken do fili. Laxasara. I ga na laxasaran sallen joppa tanni. A xa sunu moxon surondi, a xa sunu a xa moxon surondi. Laxasaran salli ke. O n da yanqi kamma ta baane, sallen joppa tanni o li yanqi kamma. Ken ga na ɲa, o na hogire karidi, o na hisiya moxo selina. Bari su sallin domiya. I ga ndi salli ke joppa. I haju ta nan pisu maxa. Ken ga toro warin katiya na li hisiya ken ga tiya. Ken ga ɲini i di ka hanunta domi i wa sallen noxondi. Kati laxasara ŋa kiɲene, Alla da kiite ɲankandi, nanti i na maxa salli dome, ko salli gen salli dome moxo be ta hanana. I na kannen sallen dabari, salatul khawf. Salatul khawf mbaxa yanqa ken noxu niya. Salatul khawf ŋa ɲaana moxo be, jaman taxandini ya, ken ɲa moxo, figo ngu ma ken ko. Omar mu ken moxo di, fare sallallahu alaihi wasallam, a di kafile mugu salli. Yo xa fare la rangala, i na maxa toron daga ŋa kuyi direct ŋa. Fare sallallahu alaihi wasallam, a da kilen paraxu. Yi killu xoore be kamma, ken ɲa ni Makka killu xoore, ken ɲa ga rono Makka, ken ɲa ni Makka killu xoore ŋa, a da ken kille wara. A ro ti gidun killu, gidun killu mutu. Gidun killu be menu, a killun siru heti haratu ŋa di. A ro kun killu kamma, gunne be a xili nanti Hamshi ma Humshi, a daga dangi ti ken gunne yi. Ken ɲa ntelle ware, noxu be a xili nanti Hudaybiya. A xa ni gunne yi, a wa Makka karaŋa. Ken kille be ga tele ware Hudaybiya, a da Makkan killu xoore ŋa ra, ke be ga tele dangi ti Tan'im. I ga tini ken ŋa ni Masjid Aisha sasa. Har killi ke yani Makkan killu xoore be be a gilli Madina. A ra ken killu xoore wara, na ken kille toxo i te, na ken kille toxo i do noge naxa. A ra ken kara ŋutu, na lo gidundi, na gidun killu ŋutu, na Makka haba, na daga yanqa Makka kamma ti gidun kille ŋa, dingira xilli, dingira be ga xilli Hudaybiya, a daga wara ti ken kille kamma no. Faaren ŋa kamma nan daga, sallallahu alayhi wa sallam. Biran be Khalid bin Walid, a di soro ɲaxen ŋa gajaŋanu ku xoben ŋa. A di soro ɲaxen ŋa faaren di jama ke, i daganten ŋa xobe ke n be a gilli. Ɲogomon do sinu ke, i daganten ŋa xobe ke n be girindini. A ya ken xobe dankonten ŋa a ga tu nanti silaami da killen paraxu. I ke ga sikki noxu ke be n be, i nta xa ri ti no ŋa xadi, i da killen paraxu. Ken ŋa ɲa, a wuru, a di gajaŋano, na Makka habandi. A ga wurunu, na daga Makkanko ŋongo, nanti i ni moxo tu de. Silaaminun para killen paraxu, i warini yanqa Makka kamma ti kille tana, ken ni be su ni moxo tu debe noxon di. I ku nan ga sikki kane, bari ku na sikki ti noxu ke be n be, silaaminun bogu hin sero, i da killen paraxu. Faaren daga sallallahu alayhi wa sallam, a daga nan daga, ma ga telle kiɲe noxon be a xilli, i ga ti noxon be ŋa Saniya, gili lemme wa no ŋa, a ga kiɲe no ŋa, a kiɲe no ŋa ten Hudaybiya dingira ke tanni, a ɲogome ke be ŋa Qaswa yi, a tusi. Soro ɲaxen ŋa nanti Qaswa molen tusi, i toxo tana ŋa hal, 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 ken ni, an ga na mula na ɲogomen paraxatu, an na ke a kona dangani. An ga daba su ga di, a di xatandi xanne ɲani. Ɲogomen xatandi xanne ɲani, hal, hal. I toxo tana ŋa hal, hal. Yonka, Qaswa a bara. Ɲogome ke bara. A tusi. Ken ŋa ɲa soron ti, awa, Qaswa tusi, Qaswa tusi. Qaswa bara telle da ha tusi yere. Faaren ti sallallahu alayhi wa sallam, Qaswa a ma tusi de, a jikku heti nan toxo terende, a nan bara terende, nan bara, dugulun buraxu, an ta kentu. Yonka, ke ga ɲa su, ho a haga da hubusi, humen be ga da ture dunkenu hubusi, i ga ɲa mole lo Makka. Alla ke be ga ture dunkenu kaba. Nanti ture na maxa ro Makka, ke Alla haga da Qaswa xa kaba, nan tanta ro Makka, ke ɲa la jikku heti. A jikku heti tusi. Ken palle, faaren ti sallallahu alayhi wa sallam, i na kuna ti tunka ŋa. Tunka ke be n be, i ke yonki nga kitten di. Makkankon nta hoho murini ke maxa lenki. Humbe be ga ɲaana sabu yi, na Alkaaba ke doro. Humbe be ga ɲaana sabu yi, na Alla dingun tanga. Humbe be ga ɲaana sabu yi, na Makka horoma ke tanga. Wallahi, mi ke ga duɲe kinga. E ho muri maxa ke ɲaana sabu yi, na Alkaaba ke doro. A ga ɲaana sabu yi, na Makka horoma ke tanga. I ko duɲe daga kinga. Ken palle, faaren ŋa ke digame ko, a xirbe ɲogome ke yi. Ɲogome ke gara wasu gilli, a di jonkoyi Makka yi xadi. A daga hunne, a daga hunne. Maga telle lato, a ga yanqa hunne tana ga kiɲe Hudaybiya yimme dingira ke tanni, ɲogome ke le tusin no ŋa xadi. Ken daga gemu, jinɲaxe yogo wa yi. A da ken jinɲaxe, ji buttunu a na jinɲaxe ke di. Soron daga me ɲi, i wa junu ku sunsunu, junu loxe ndangani. Soro hano ŋa na mini, kuttun ta ko kita, be su daxu ŋa, be su ko manten. O tine, i da ji su koro. Ken ŋa ɲa, soro laxadi xase kati Alla faaren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam, nanti daxu ŋi ya, daxu nda soron xoto, ji xa nta gunnen. Ken ŋa ɲa faare sallallahu alayhi wa sallam, a da i sumalle ŋutu, tamme ke sumalle, a da tamme hunci baane bosi baka na ken kiniya. A ti n daga, i na ken soti, ji ke ga ɲi noxu ke mede, ji ɲaxa ke, i n daga i ni tamme ke soti no ŋa, i na maxa katay. I daga ɲa ke moxo di, i daga. I daga ji ke, i daga tamme ke soti, ji batte ke di, ji ke batte ndi no ŋa. I kuna ti Alla yi, nanti gedi ga tamme ke soti, an ga na ji ŋari, a ga hunti baka, a ga baka, a ga baka, sere su ga ɲi no ŋa, be suri na mini, na ji ŋutu na ran sumalle, na ngiriyen paga, na daga na jin kutten toxo gunnen ni no ŋa, faaren tamme hunci baane. Allahu akbar. Ken ni kaba ko Alla ga humi me ɲi dangani ke kille di. Biranbe, fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga da kille mutu, na likki Hudaybiya da dingira nan taxu no ŋa. No men ga tusi fare ɲimme yanqa sallallahu alayhi wa sallam. Ken noxu ke ta, i go wori katti Alla fare ŋa, ken ɲa ga ni Badil bun Warqa. Bari ken noxu wa ni, fare sallallahu alayhi wa sallam, a do Makka kafirinu, harun ga joppi do mina ke ta. Makkanko na haren katti Alla fare ŋa, faren xa na haren ne katti ya. I na me famu, fare la ga ro moxo be me deben di, man xa nda ga nta ro no, a nda ga nta ro no, sartu be minu wa ke ŋa, i na te ken di. I go sere hana hana be me katti Alla fare ŋa, ken toxo ɲa ni Badil bun Warqa. Baka Bani Khuzata qabila ɲa di. A ga ri ni, a do soro ɲogo ni do me, geli Bani Khuzata qabila dunko ŋa. A ga da ni Bani Khuza'ata, i kun ɲi faren sagaran soro ni. Aibatu nushin li Rasulillah. Aibatu nushin ni Araben xannen di, sere be n be an ga n gundon koni sere be danŋa ni. An soxonten ŋa yi, an ga n gundon koni danŋa ni. Bani Khuza'ata ɲi ke moxo wa di. Faren soxonten ɲi ya, sagara ko ɲi do faren naxa, fare, i wi moxon koni fare, fare ɲi moxon koni danŋa ni. I kulli katti Alla fare ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Ke qabila bakka Tihamata qabila ɲa di. I ga ri, i ti fare danŋa ni sallallahu alayhi wa sallam. Awa. O ku xoniri. Yo, n xa wa na kana nanti Makka deben noxo, non sire ti de. Non sire ti de. Fo men be ga ni Ka'b bun Lu'ayya, a di moxon ɲi surondi de. Wa a da gundu ŋa ra mun xa xilin nanti ni moxon surondi. An ga na o debe ke su i nan ga danŋa. Ken ŋa ɲa fare sallallahu alayhi wa sallam. Ka'b bun Lu'ay a do Makkankon su. A ra ki danŋa ni. A ga linŋi danŋa ni, n ke na waxati kini ya, waxati be ga linŋi danŋa ni, o na gajaŋen sigindi, o na sulhu ɲa, o na haxe go koni ken noxon di, gajaŋen nta ɲaana o do me naxa. Gajaŋen nta ɲaana o do me naxa. Ken ga na ɲa, i kun na laxa hiye, o ku wa na laxa hiye. Yonka yekti ya ke me dabarni. Nanti no ku kabana Alkaaba ke ya. Nanti no kabana umra ke ya. I na ke laxa wara de. I na ke laxa wara de. I na maxa duye nanti i wa gajaŋe laxe ŋuɲini katoyi. A ga linŋi danŋa ni o na sulhu ɲa. Na waxati kini ya, waxati be nti gajaŋa noxon di, xa nti xa gajaŋa. I na bugundo soron naxa, na soron xiri katti Alla yi, xo a ga n xa moxo be n be. Sere be n da lero Alla dinan di, ken na ro Alla dinan di ti i yimme sugandinten ŋa. Sere be n da lehi balla ken na bara, i kun xa na laxa hiye gajan xibaare di ken noxon di. Yonka i nda ti nta sirono mi ga ni ke gaja, na kuna ti Alla yi. Alla ke be n be ɲonki nga kitten di. Wallahi, i ga na ti wi gajaŋa. I wi gajaŋa, a ga ɲa n piya moxo be, i ni gajaŋa kundu wa yi. Nan ti xo i do gajaŋe ke mari yani, ko i wa na mundi yani. Wallahi, ken ti gajaŋe, ken ti kun kabana gajaŋe. I kun sani waxati su i moxo soronten ni. Garagi noxon di, nan ti xo i ga di ke moxo di, gajaŋe ke ga nti maxa, i ga na mundi xo mi wa kanna gajaŋe, wallahi, nda kanna de. A da ken kidanŋa ni. A da kidanŋa ni, na dume. O na konnange me ɲa hikeli, o na me famu, o na gajaŋe pikira xewara. Soron na laxa hiye, i kun xa me na laxa hiye, i na Alla pin koy soron ŋa, sere be n da lehi rono an na ro, sere be n da lehi balla an na bara. Yonka i nda ti nta sirono gajaŋen xa halle, i na kuna ti Alla. I wi gajaŋe xo i hay moxo ke be kundu. I hajun ta moxo sonde me. I hay moxo ke be kundu de. I moxo sonde gajaŋe xanne maxa. Wallahi, i wi gajaŋa. Ma i ke me ga ndaga konto moxo be man xa Alla me na kidin kuti dinaxa. Ken ŋa ɲa, Badil, a ga fara nan gedi ay mugu, a ti fara na basin tadi. Ŋa telle kati Makkanko ŋa, ŋa telle nan ke hari kiɲandiya. Nan ta mari gajaŋe xanne maxa, yonka i nda ti nta sirono gajaŋe xa halle. Ewa, ken xa i be ga na Makkanu ken xa wure, ŋa telle yan dan ke hari kiɲandiya. Badil bogu, no ŋa ti wa telle Makkanko ndeŋa ni. A ga kiɲe Makkanko ŋa, a da yi Makkanko ndo dire ŋa me. Makkanko ndo dire ŋa me, sakati lemun, sakati maxambanu. Kundo dire ŋa me. Debe noxon di. Muhammadu pinke, A na xenpe ke. Dire ndo debe ŋa me, i wa dire ndo debe noxo. Badri li sigi. A ti Makkanko na ŋa ni ku ɲingen palle. Awa. Hare inke maxa katta xay. Bari n daga Muhammadu ne ŋa ni. N da sehe. Xibaare be ga maxa n da ke mugu. Yonŋa ŋa mulla na li. Na ken kiyanda xay. A ga na ga haqarlanko kendi. Ken nan pasunta gajaŋe. Gili Badri li gara ke kotanni, honnan xo be mbenu ga no ŋa. Kun dire i giri sigi. Bari, honnan xo ya xun ŋaxatini, honto an bala xun ŋaxatini. Honnan xo yen ken saxunte ga duna ho ho ken ni sembene. Honnan xo yen ken saxunte ga ho ho ken ni a nanti, o na wuto mo ga ra konto no wembe. I kun giri sigi. I ta la ken daga. Maxa ho ke no kuyi, o hajunta ho ho lenki, o hajunta digame lenki. Nanti ko an ga mula na la digame ke no kuyi, mo ho wa dungene, o nta dungene de. Maxa ho ke no kuyi. An ga mula na ho ko da ŋa o hajunta ke ŋa. A ga ti non de ga wallahi anta mo. O a ga ti ho ho ko dunganti ŋa ti ke ŋa. Yo an ga mula na da digame su ke no kuyi. O hajunta ke ŋa. Yonka haqilanto ɲi no ŋa. I kun da ŋara nanti hi ke ɲa moxo be ti ke ŋa. An nan ka palle ma, an nan gajalle ma. An na muku a hanana, ke me ga maxa telinka. A ga na ko biranbe, an na timbara. Yonka maxa siga digamen kane, a digamen telinka. Ken ni soro xoro be ɲi no ŋa haqilanto. I ta da ŋa ni. Eywa, Badri, hunde be ga maxa, ken ko da ŋa ni. Badri li sigi ni moxon ko. Nanti daga, i daga yin tongunni, a mari gajaŋe xanne maxa, gajaŋane hiti. A mari gajaŋe xanne maxa, i da hin moxon ka da ŋa nanti, a ga kun moxo sote gajaŋe xanne maxa, a ga da hari ɲaxarun daga, yaxarun bagandi, hari humbe me ga ni yaxarun minu ga ma dalle ga sari den tugu no ala kusu moxon surundi. Yonka, i da ɲi, haqarna be ga maxa ken ni kiya, i mari gajaŋe xanne maxa, yo inta kanna gajaŋe xawre. A ga liga ga da ŋa ni, a ga na gajaŋe ke sigindi, a ga na me famu, ko nange me ɲa sireni. I di moxon ka da ŋa ni. A da hige moxon sagandi, Makkan ko na ŋa na ko faare ŋa da ko moxo de, sallallahu alayhi wa sallam. Ken ŋa ya Makkan ko nti an ken nan sigi. O wa hari hillani lengene katay. O wa hare, o me hare ŋa telle. O me hare ŋa daga, an da xibaare be kitano ŋa, o na ri, o na ke mugu. Ke hari hillandi haɲana ko, ke baɲana Mukarraz ya ibn Hafs. Ke go, maxan kutuno de ke batte ŋa. A bugu Makka ni jonkoyi fare ŋa. Ke ani Makkan ko ni me hare be mbe a ga ri ni. Yo ga geri fare ŋa da ŋari, fare na tagmonci wonu ŋarai. A ti ke be mbe hayrin, tagmonci wo ga ke xibaren di. Ke yogo ndari, a na ri na faren tirindi moxonun ŋa. Xibaru be menu ga faren maxa, faren xa ni moxon ka da ŋa ni, a na xa mugu. Xibaru be ga Makkan ko maxa, ken palle Haruna daga na liye ɲa, ken bire ŋa, o na ri hi ke ŋari, a wari dumbu. Ha, a ga ri dumbu moxo mbe, o na ri ke ŋari ku haru halle, lenki halle ɲemere. Insha Allah ta'ala, o na ra ŋari haru ku menu ga ri ni haru mani meni. Ko lini hike me ko manten dumba, a ga ni dumbu noxo mbe, o warni ke ŋari, insha Allah ta'ala. Ken na ɲa kotari en del singa. Wa munu Allah ma ken be ko na ra ɲa sawaba yi. Na baraji en kira ku su ko manten ŋa ni. Xato be na kira wa na ken ɲa pangira ku su ko manten ŋa ni. Ya Rabbi, Allah ga na o famundo diina ŋa, Allah ga na xeeri ɲogo danŋa ni, Allah ga na xeeri ɲogo danŋa ni. Hammi ga se so Allah ga na pamin jara. Allah ga na kiso tangi ɲogo danŋa ni. Allah ga no ku no ku maga no ku aljanna. No kis no tanga no tanga maga no tanga baka janna be mbe ŋa. O munu Allah ma Allah ga no lagarun surandi. Fama taga danŋa ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kina ga.